Kedamtang Therepo niphai 24 arni Karbi Students Association Dillai aropi atum chepatirpi ponsi ingdeng hini Dillai Youth Empowerment Football Knockout Tournament angdung kiti kepathu pon. Bangso angdung kiti kepathu pon ahut Donkam FC pen Dillai KSA team angbongsi angdung kiti pathu ponlo. Bangso ahut Donkam FC atum kethek muchot pen ajok Dillai KSA team atum aphan ball pumni an thap ponsi chepahai ponlo. Bangso tournament along Best Discipline Team anong-e kachepalong lake King Chili FC, Player of the Match Bishnu Thakur, Player of the Tournament Songkiri Tisso, High Scorer Simeon Hanse atumsi chepalong ponlo. Bangso ahut Dillai ahavar rat asai klembangphu Joysing Timung arideng pensi pathu ingpu ponlo. Kepathu angdung kiti along Borjan VDC Rajbu Teron, KSA Bokajan Regional Committee chunbang Nobin Rongpi, KARSA Dillai aropi amaiphi Rani Timungpi pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.